El teléfono vibró en mi bolsillo como un puñetazo en el estómago, y supe, antes de mirar la pantalla, que era el fin de todo. «Eres una vergüenza para esta familia», gritó mi madre al otro lado de la línea, su voz quebrada por el odio que nunca imaginé que pudiera albergar hacia mí. Y entonces el rugido de un motor lejano me trajo el recuerdo del regalo que acababa de perder, mi coche de cumpleaños, arrancado de mis manos por ser quien soy. Me llamo Sofía, tengo 25 años y vivo en Logroño, esa ciudad de vinos y procesiones donde el Ebro serpentea como un secreto mal guardado. Crecí entre las viñas de La Rioja, con el aroma de la tierra húmeda y las fiestas de San Mateo impregnando cada rincón de mi infancia. Mi familia era el típico clan riojano, mi padre, un viticultor endurecido por el sol, con manos callosas que olían a mosto, mi madre, devota de la Virgen de Valvanera, siempre con el rosario entre los dedos, y mi abuelo Mateo, el patriarca silencioso que fumaba puros en el porche mientras contaba historias de la posguerra. Éramos felices, o al menos eso creía yo, hasta que el amor me traicionó, y lo reveló todo. Todo empezó hace un año, en una noche de verano que aún quema en mi memoria como el fuego de las hogueras de San Juan. Había conocido a Teresa en la Feria del Vino, entre copas de tempranillo y risas que fluían como el río. Ella era de Bilbao pero estudiaba enología en la universidad local, con esa energía vasca que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Tenía 24 años, el pelo negro como la noche riojana y unos ojos que prometían tormentas. «Eres como un vino joven, Sofía, fresca con acidez que despierta», me dijo esa noche, y yo, que nunca había besado a una mujer, sentí que el mundo se inclinaba bajo mis pies. Nuestro primer beso fue en el puente de piedra, con el Ebro murmurando abajo como un cómplice. Fue torpe e urgente, lleno de ese miedo que se disfraza de deseo. Desde entonces nos vimos a escondidas, en su piso compartido cerca de la calle Laurel, entre tapas robadas y conversaciones que duraban hasta el amanecer. Hablábamos de todo, de cómo yo odiaba la presión de mi familia por encontrar un buen partido, de cómo ella había huido de un novio que la asfixiaba en el norte. Pero sobre todo, hablábamos de nosotras. «Esto es real, Sofía. No lo escondas para siempre», me susurraba Teresa mientras trazaba círculos en mi espalda con sus dedos. Yo asentía, pero el miedo era un nudo en mi garganta. En Logroño, donde las procesiones llenan las calles de cruces y rezos, amar a una mujer era como confesar un pecado capital. Mi cumpleaños número 25 cayó en pleno otoño, con las hojas de los plátanos amarillas como el oro de las bodegas. Mi familia organizó una cena en casa, en esa finca al sur de la ciudad donde el viñedo se extiende como un tapiz infinito. Papá había prometido algo grande, un regalo que te cambiará la vida, hija. Imaginé un collar de mi madre, o quizás un viaje a Madrid. Pero cuando salí al patio esa mañana, allí estaba, un Seat León rojo brillante, reluciente bajo el sol pálido, con una nota en el parabrisas: «Para mi Sofía, que vuele alto. Con amor, papá». Lloré de emoción. Era mi primer coche propio, símbolo de independencia en una ciudad donde el autobús siempre llega tarde. Lo conduje esa tarde por las curvas de la carretera a Calahorra, con el viento en el pelo y el corazón latiendo al ritmo de la radio que ponía flamenco. Llamé a Teresa desde el arcén, riendo: «Ven, amor. Te recojo en la plaza del mercado», y nos escapamos a Haro. Ella accedió y por un momento el mundo fue perfecto. Pero la perfección es frágil como un cristal de La Rioja. Esa noche en la cena familiar, todo se derrumbó. Mi hermano menor, Javier, había visto algo en mi teléfono, un mensaje mío a Teresa, inocente pero revelador. «Te echo de menos, mi tormenta». Lo había leído a escondidas, y en su inocencia de 18 años, se lo contó a mis padres. La mesa estaba puesta con jamón ibérico, patatas a la riojana y el vino de la cosecha de papá. El abuelo Mateo presidía la cabecera, su bastón apoyado en la silla, con esa mirada que todo lo veía pero nada juzgaba. «¿Qué es esto, Sofía?», espetó mi padre de repente, lanzando el móvil sobre la mesa. El silencio fue un trueno. Mi madre soltó un gemido, cruzándose de brazos como si invocara un escudo. Javier bajó la vista avergonzado. Yo sentí que el aire se espesaba, como el mosto en fermentación. Es mi vida privada», balbuceé, pero ya era tarde. Papá se levantó, rojo como el vino derramado. «Una aberración. En esta casa, bajo el techo de Dios y de la Virgen. ¿Cómo pudiste ocultarnos esto?». Mi madre lloraba, murmurando oraciones.
El abuelo solo carraspeó pero no intervino. Yo intenté explicar, Teresa no era un error, era mi salvación. Pero las palabras se ahogaban en el caos. Gritos, platos que volaban, acusaciones que cortaban como vidrios rotos. Al final de la noche, cuando creí que el infierno había pasado, papá me quitó las llaves del coche. Esto no es para ti. No mientras sigas en este pecado. Véndelo, o lo vendo yo. No mancharás el nombre de esta familia. Me quedé allí en el patio frío, viendo cómo las luces traseras del León Rojo se perdían en la oscuridad. Llovía un diluvio otoñal que empapaba mi vestido. Llamé a Teresa sollozando, se han llevado todo. Incluyéndome a mí. Aquella noche Teresa me recogió en taxi y me llevó a su piso. Me acurruqué en su sofá, temblando no solo de frío. No llores, mi amor. Somos más fuertes que ellos, me dijo envolviéndome en una manta. Pero el dolor era un pozo sin fondo. Al día siguiente el coche desapareció. Papá lo vendió en una concesionaria de Pamplona, y el dinero. Nunca lo vi. Es por tu bien, me escribió mi madre en un mensaje que borré sin leer. Javier no respondía a mis llamadas, el abuelo solo enviaba postales mudas desde su cama de enfermo. Los meses siguientes fueron un exilio voluntario. Me mudé con Teresa trabajando de camarera en un bar de la calle Laurel, sirviendo pinchos a turistas que ignoraban mis ojeras. Logroño, mi ciudad de catedrales y vinos, se convirtió en un laberinto de sombras. Evitaba el mercado de San Blas donde mi familia compraba frutas, cruzaba la calle al ver a Javier con sus amigos. Teresa era mi ancla, cocinábamos paella los domingos, paseábamos por el camino de Santiago hasta donde las fuerzas nos alcanzaban, y en las noches, sus brazos me recordaban que el amor no era un crimen. Pero los secretos tienen raíces profundas, y los míos empezaron a pudrirse. Un día encontré una carta en el buzón, era de mi tía Carmen, la hermana de papá, invitándome a una reconciliación familiar. Tu abuelo está mal. Quiere verte antes de que sea tarde. El corazón se me aceleró. El abuelo Mateo con sus historias de banderas republicanas y misas clandestinas, era el único que nunca me había juzgado. Ve, me urgió Teresa. No dejes que el rencor te robe lo último que te queda. Fui con el estómago revuelto como un barril agitado. La finca familiar olía a uvas maduras y a jazmín marchito. Mi madre me abrió la puerta, pálida, sin una palabra de bienvenida. Papá estaba en el viñedo, evitando mi mirada. Javier, ahora con barba incipiente, murmuró un hola forzado. Y allí en la cama del piso de arriba el abuelo, 89 años, piel como pergamino, ojos que aún brillaban como el Ebro al mediodía. Sofía, mi niña, susurró tomándome la mano. Hablamos durante horas, de la guerra que él sobrevivió, de cómo el amor verdadero es como el vino, que mejora con el tiempo si no lo tiras por el desagüe. Le conté todo sobre Teresa sin filtros. Él sonrió, esa sonrisa torcida de quien ha visto demasiado. El amor no pregunta permisos, hija. Tus padres. Ay, son prisioneros de su propia viña amarga. Me dio un medallón de plata, grabado con la Virgen, pero con un mensaje dentro, sé libre. Salí de allí con una chispa de esperanza, pero el destino es caprichoso como un vendaval riojano. 2 semanas después, el abuelo murió. Un infarto silencioso en la quietud de la madrugada. El funeral fue en la iglesia de Santiago el Real, con toda Logroño llorando al patriarca de los viñedos. Yo me mantuve al margen de negro austero con Teresa a mi lado en la última fila. Mis padres no me dirigieron la palabra, Javier me lanzó una mirada de culpa. Y entonces vino el testamento. Lo leímos en el notario del centro en una sala con retratos polvorientos y el tic-tac de un reloj que parecía contar los pecados de todos. El abogado, un hombre seco como las hojas de otoño, carraspeó, Mateo Ruiz deja su viñedo entero, la finca y todas sus propiedades a su nieta Sofía. Sin condiciones. El silencio fue ensordecedor. Mi padre se levantó, lívido. ¿Qué? Eso es un error. Ella nos traicionó. Mi madre sollozaba, acusándome con los ojos de ser una ladrona de legados. Javier balbuceó algo sobre justicia divina. Pero yo solo sentí el peso de la tierra que ahora era mía, esa tierra que había visto nacer y morir generaciones. Salí de allí con las manos temblorosas, el medallón del abuelo en el bolsillo.
Teresa me esperaba en la plaza, con un abrazo que olía a lluvia y a hogar. Es tuyo, Sofía. Todo es tuyo. Pero la victoria era amarga. Esa noche en nuestro piso, rompí a llorar no de alegría, sino de rabia. ¿Por qué el amor de un abuelo tenía que ser el precio de mi libertad? ¿Por qué mis padres, que me criaron entre risas y vendimias, me habían desterrado como a una hereje? La herencia no trajo paz, sino una guerra nueva. Mi padre demandó el testamento, alegando incapacidad mental del abuelo. Estaba senil, manipulando por esa influencia tuya, gritó en el juzgado de Logroño, señalándome como si yo fuera el demonio encarnado. Los periódicos locales, esos chismosos de barrio, titularon, «Disputa familiar por viñedos, amor o codicia». Teresa y yo nos convertimos en el escándalo de la ciudad, la lesbiana que robó la fortuna familiar. Las vecinas susurraban en el mercado, los clientes del bar me miraban con lástima o desprecio. Intenté ignorarlo, hundiendo las manos en la tierra del viñedo. Heredé no solo la finca, sino el legado, las bodegas subterráneas con barricas centenarias, el lagar donde el abuelo me enseñó a pisar uvas de niña. Allí, entre el olor a roble y fermento, encontraba consuelo. Teresa venía los fines de semana, ayudándome a podar las vides. Mira esto, amor, raíces profundas como las nuestras, decía, besándome la frente. Pero el conflicto carcomía todo. Una noche Javier apareció en la puerta del viñedo, ebrio de vino barato y remordimientos. Hermana, lo siento, balbuceó, cayendo de rodillas en el barro. Yo se lo conté a papá porque tenía miedo. Miedo de que tú fueras diferente y yo te envidiaba. Sus palabras eran un torrente, como nuestra madre lo presionaba para ser el hijo perfecto, como el secreto de mi orientación lo había liberado y aterrorizado a la vez. Lo abracé llorando juntos bajo la luna riojana. Somos familia, Javi. Siempre lo seremos. Pero el perdón era frágil, al día siguiente desapareció, dejando una nota, necesito tiempo. El juicio se prolongó como un invierno interminable. Mi abogado, un viejo amigo del abuelo, presentó cartas, una donde Mateo escribía sobre su propia juventud, un amor prohibido durante la dictadura, una mujer que huyó a Francia. El abuelo entendía el silencio forzado, me dijo el letrado. En la audiencia final, mi padre testificó, su voz quebrada, la crié para ser una buena cristiana, no para esto. Mi madre, testigo, sollozó, Dios nos castiga por su pecado. Yo subí al estrado con el corazón en la garganta. No es pecado amar. El abuelo me lo enseñó, el amor es la vid que da fruto, no la que se arranca por miedo. El juez falló a mi favor. La herencia era mía. Salí del juzgado a la lluvia torrencial, con Teresa esperándome bajo un paraguas negro. Nos besamos en la calle Mayor desafiantes, mientras los flashes de los reporteros nos cegaban. Pero la victoria era un espejismo. Esa noche en la finca encontré la casa profanada, ventanas rotas, barricas volcadas, una pintada en la pared, pecadora. No había pruebas, pero supe que era mi padre. El odio se había enraizado demasiado profundo. Teresa me encontró hecha un ovillo en el lagar. Tenemos que irnos, Sofía. A Bilbao, o a donde sea. Esta tierra te está matando. Pero huir era rendirse, y el abuelo no me había dejado aquello para que corriera. No, respondí. Lucharé por esto. Por nosotras. Empecé a restaurar, contraté jornaleros, organicé catas solidarias para la comunidad LGTB de La Rioja, convertí parte de la finca en un refugio para jóvenes como yo, perdidos en el laberinto de la identidad. Logroño murmuraba, pero algunos aplaudían, la dueña de las bodegas Ruiz, la que amaba a una mujer y no se doblegaba. Sin embargo, los secretos no mueren fácil. Una tarde de primavera, mientras podaba rosales en el jardín, mi madre apareció. Estaba demacrada, el rosario colgando como una soga. Sofía, hija. Tu padre y yo. Estamos arruinados. El viñedo familiar había quebrado, malas cosechas, deudas con el banco. Papá, en su orgullo, había hipotecado todo por la demanda. Vuelve. Olvida a esa. Y te perdonamos. Sus palabras eran un veneno dulce, prometiendo redención a cambio de mi alma. Me quedé helada. ¿Perdonarme? ¿Por amar?
Mamá, el abuelo me dejó esto porque vio en mí lo que vosotros negáis, dignidad. Ella lloró arrodillándose en la tierra. Es el diablo, Sofía. La Iglesia lo dice. Pero en sus ojos vi grietas, duda, quizás amor enterrado. La abracé por primera vez en meses. Venid a cenar. Trae a papá. Hablemos como riojanos, con vino y verdad. Se fue prometiendo pensarlo. Esa noche Teresa y yo discutimos. Es una trampa, amor. Te romperán de nuevo. Tenía razón, el miedo era un viejo amigo. Pero el perdón no es debilidad, es la raíz que sobrevive al hacha. Invité a la familia a una cena en la finca, paella, vino del abuelo, música de guitarra. Vinieron, tensos como cuerdas de laúd. Papá se sirvió una copa, bebiendo en silencio. Javier trajo a su novia, una chica tímida de Calahorra. Hablamos de todo menos de lo importante, hasta que el vino soltó lenguas. ¿Por qué, Sofía? ¿Por qué nos hiciste esto?, preguntó papá al fin, su voz un trueno lejano. Respondí con calma, no os hice nada. Os amé y os oculté porque temía perderos. Pero perdí más ocultándome. Teresa tomó mi mano bajo la mesa, su presencia un escudo. Mi madre con lágrimas confesó, tuve miedo, hija. Miedo de lo que dirían en la parroquia, de perderte al infierno. Papá sorprendentemente bajó la cabeza. El abuelo. Él sabía. Me dijo una vez, hijo, no cortes la vid por sus espinas. Fue un comienzo. No un final feliz de cuento, sino un armisticio frágil. Ayudé a mis padres con parte de la herencia, un préstamo para salvar su viñedo, sin condiciones. Javier se mudó a la finca, ayudándome en las catas. Pero el verdadero conflicto acechaba en las sombras, Teresa empezó a distanciarse. Necesito espacio, Sofía. Esto. Tu familia, la presión. Me asfixia. Sus palabras fueron un cuchillo. ¿Era yo la culpable? ¿La herencia, el escándalo? Una mañana de julio, durante la vendimia, la encontré en el lagar con un hombre, un enólogo de Zaragoza, contratado para la cosecha. Reían demasiado cerca. El mundo se nubló. Teresa, grité. Ella se giró pálida. No es lo que piensas. Solo trabajo. Pero el daño estaba hecho. Huyendo tropecé con una barricas, cayendo en el mosto pegajoso. El jugo de uvas me cubrió como sangre inocente, y lloré hasta que el sol se puso. La traición de Teresa fue un terremoto que resquebrajó todo lo que había reconstruido. No era solo el enólogo, llamémoslo un malentendido, un roce accidental en el calor de la vendimia, sino el cansancio acumulado. Sofía, tu mundo es este viñedo ahora. Yo me siento como una invitada en tu vida, me confesó esa noche en nuestro piso que ya no sentía nuestro. Sus ojos, esos ojos de tormenta, estaban secos. Te amo, pero necesito respirar. Bilbao me llama. La dejé ir. No con gritos, sino con un silencio que dolía más que cualquier palabra. La vi marcharse en el tren a Pamplona con su maleta roja y una nota, vuelve cuando estés lista. Mi puerta siempre abierta. Logroño se volvió un desierto. Trabajaba de dawn a dusk en las bodegas, pisando uvas hasta que los pies sangraban, pero el vacío era peor que el agotamiento. Mi familia notó el cambio, mamá traía empanadas los domingos, papá murmuraba consejos sobre las vides. Javier, ahora mi mano derecha, intentaba bromear, hermana, el vino se hace fermentando solo. Tú también. Pero la soledad es un vino amargo. Empecé a cuestionarme todo. ¿Era mi amor por Teresa un error, como decían mis padres? ¿La herencia del abuelo una maldición disfrazada? Una noche en la Catedral de Santa María, me arrodillé ante la Virgen, no por fe ciega, sino por desesperación. Si existes, dime por qué duele tanto ser yo. No hubo respuesta, solo el eco de las campanas y el olor a incienso que me recordaba las misas de infancia. El alto trago llegó en septiembre, durante las fiestas de San Mateo. Logroño bullía, puestos de vino, jotas bailadas en las plazas, el río iluminado por fuegos artificiales. Organicé una cata especial en la finca, Vinos del Alma, dedicada al abuelo. Invité a la ciudad entera, incluyendo a Teresa.
Ella vino con el pelo más largo y una sonrisa tentativa. «Has hecho un milagro aquí, Sofía», dijo probando un tempranillo reserva. Bailamos una jota torpe, riendo como en los viejos tiempos. Sus manos en mi cintura eran fuego puro. Pero el destino, ese tramposo riojano, tenía otros planes. En medio de la fiesta, un grito rasgó la noche: fuego. Las bodegas ardían. Llamas devoraban las barricas, el humo negro como la traición. La gente corría, Javier arrastraba mangueras, mis padres llegaban en su viejo Peugeot pálidos. Yo me lancé al interior, salvando lo que podía, documentos del abuelo, una foto de Teresa y yo en el puente. El calor era infernal, pero salí tosiendo con las manos ampolladas. Los bomberos lo controlaron, pero el daño era irreparable, 1/3 de la cosecha perdido, el lagar en ruinas. La policía investigó, acelerante un bidón de gasolina escondido. Sospechas cayeron en ex empleados resentidos, pero en mi corazón, sabía la verdad. Encontré una pista, un pañuelo con iniciales familiares, olvidado en el suelo. «Papá», susurré al viento. No era posible, habíamos empezado a sanar. Teresa se quedó esa noche curándome las heridas. «No te dejaré sola en esto», prometió. Pero al amanecer, la policía llamó: detención en Pamplona. Mi padre arrestado por allanamiento y tentativa de incendio. El pañuelo era suyo, en su furia ciega por la injusticia del testamento, había intentado quemar lo que no podía tener. Mi madre lo confesó todo en la comisaría: quería que volvieras a casa, Sofía. Que dejaras esa vida. El mundo se derrumbó de nuevo. Fui a verlo a la cárcel, tras los barrotes fríos de la prisión de Logroño. Estaba encorvado, el viticultor orgulloso reducido a un hombre roto. «Hija. Lo hice por amor. Amor equivocado, pero amor». Lágrimas surcaban su rostro curtido. «Perdóname como el abuelo perdonaría». Yo lloré con él, el perdón un bálsamo amargo. «Te perdono, papá. Pero no vuelvas a herir lo que amo». El juicio fue un circo, titulares nacionales: el padre que quemó por homofobia. Mi padre recibió 2 años, con libertad condicional por edad. Mi madre se mudó a la finca, ayudando en silencio, su fe transformada en actos. Javier se convirtió en el pilar: somos Ruiz, Sofía. Sobrevivimos vendimias peores. ¿Y Teresa? Ella se quedó. No por piedad, sino por elección. He visto tu fuerza, amor. Eres la vid que no se quiebra. Reconstruimos juntas, nuevas barricas, un viñedo ecológico que atraía turistas de toda España. Logroño cambió, mi historia inspiró un festival de diversidad en la plaza del ayuntamiento con banderas arcoíris ondeando junto a las cruces. Pero el verdadero clímax fue interno. Una noche de invierno con nieve rara cubriendo las vides, encontré la carta final del abuelo, escondida en una barricas. Sofía, mi luz, ama sin cadenas. La familia no es sangre, es elección. Elige bien. Lloré y en ese llanto liberé el último secreto, mi miedo a no ser suficiente. Hoy, 2 años después, camino por el viñedo con Teresa de la mano, el sol de La Rioja calentando nuestras espaldas. La finca florece, uvas gordas como promesas, el lagar reconstruido con piedra del Ebro. Mi padre sale los fines de semana de la condicional, podando en silencio, sus disculpas en cada corte preciso. Mi madre reza ahora por todas las formas de amor, y Javier planea su boda aquí, con nosotras como madrinas. No es un final de cuento de hadas. Hay cicatrices, noches en que despierto sudando, soñando con llamas y rechazos. Teresa y yo discutimos por tonterías, el estrés de la cosecha, el peso de las miradas, pero volvemos siempre, como el río al mar. Abrimos un refugio en la finca, Raíces Libres, para jóvenes LGTB de pueblos riojanos, donde contarán sus verdades sin miedo. El abuelo Mateo estaría orgulloso. Su testamento no fue solo tierra, fue un legado de coraje. En Logroño, donde el vino fluye como la vida, dulce, ácido, embriagador, aprendí que el amor verdadero no se roba, se cultiva. Y en las vendimias, cuando pisamos juntos el fruto de la tierra, siento su presencia, un viento suave, un susurro de ese libre. A veces miro el puente de piedra y recuerdo nuestro primer beso. Teresa me sonríe: somos eternas, Sofía.
Y en ese instante el mundo es solo nuestro, dos mujeres, una viña, un amor que desafió el fuego.